Nyob zoo, The One kev lom zem zoo siab tau rov qab los ntsib koj nyob rau hnub no, yuav los mus tham txog kev siv hlwb. Kev siv hlwb hnub no mas yuav tham txog peb lub qhov rooj. Muaj ib hnub kuv mus yos hav zoov tua tsiaj, kuv mus dhau ciam teb rau pob tom teb chaws Phab Mab lawm. Kuv mus ntsib ib pab neeg noj neeg, lawv muab kuv caum ces kuv khiav los txog rau ntawm ib lub qhov tsua. Kuv kev tws lawm, kuv thiaj li nkag mus rau lub qhov tsua no. Yog kuv tig rov qab ces kawg mag noj thiab cov neeg no lawv kuj caum tuaj ze zuj zus lawm thiab. Ntawm lub qhov tsua no muaj peb lub qhov los yog peb lub qhov rooj kev tawm. Lub nyob rau kuv sab laug mas yog kuv qhib ces kuv yuav mus poob rau dej kub dej npau, av kub, av kub hnyiab toj roob hauv pes tawg. Lub nyob rau nruab nrab, yog kuv qhib ces nws yuav coj kuv mus rau ib chav tsua uas muaj cov toxic gas, cov cua uas kuv nqus pa ces kawg tuag. Lub nyob rau kuv sab xis yuav coj kuv mus rau ib tug txiv tsov loj loj tshaib tshaib plab uas tsis tau noj dab tsi tau ib lub xyoos lawm. Kuv tsuas muaj li ib ob nas this los txiav txim siab xwb, vim neeg phem tuaj yuav txog tiag tiag li. Yog kuv xaiv tau lub yog ces kuv yuav khiav dim los mus rau peb Hmoob teb chaws zej zog, ces yuav tsis raug noj thiab yuav tsis raug tuag. Thaum kawg kuv kuj xaiv tau lub yog lawm. Hnub no kuv thiaj li tseem muaj txoj sia los hais zaj kev siv hlwb no. Yog koj ne, koj yuav xaiv lub twg? Muab qhov video no nres rau koj kev xav. Kuv mus ua number ob puag tim ntug hav fab tag, kuv mam li rov qab los qhia tias kuv xaiv lub twg thiab vim li cas kuv thiaj li dim. Ok, kuv mus ua hauj lwm tag rov qab los lawm. Lub kuv xaiv yog lub uas yuav coj kuv mus ntsib tus tsov loj loj tshaib tshaib plab, tsis tau noj dab tsi li ib lub xyoos los lawm. Vim kuv lub hlwb qhia rau kuv tias tsis hais tib neeg los sis tsiaj, yog tsis tau noj dab tsi li ib lub xyoos lawm, ces tuag lawm ntev, tshuav pob txha lawm xwb. Mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj kev siv hlwb, sib ntsib dua.